ทาดนาดอนนี่ 2559 กุ Giang Man Li Ka Lam Bi Si Shui Ka Ba Rest Camp Atuyen Sen Chen Pa Pyo Lo Ati Da Phe Do Bo Pa Mi Pa Mya Go Hu Tha Yue Go Go Chi Do Sen Sen Wen Ta Bi Nen Yi Luen Ma Bi Bi Tien Cho Ta Mo Han Thu Luen Sui ka ba res kem ne a o tau yi ta mi ta su tu ye. U ku ku ji ngā se hen le se nip ji mui ni atu dhamma ta bhin kwe nai. Ho cha a do. Ku ba ti la psi. U bo song tong je chong te ya ti ta na do. Thì nếu nhà đồ bát về khả năng của sư phụ nó được hình sinh hôm nhà phía ấy mà hạ gà rút nào cũng của ai dùng biểu cả tì chư phật sư ạ đô Hồ nà nà bà nà mà ạ tì tạ kà thà của yếu sư phụ sư chêm sẽ sát tế nhà ạ ạ Yo ka ba ko di hi bi a pa mi yang ka lang ka ron do di do ka ra di Kheran gado loka hidaya nato namo ma karunika da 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 Yo nato vini ya miyaswa da da wa i Chan na si pa lula dao da kong bong kha da bhi Nata mi nya jin shin dao miya phaya di Kapa gondi hibi gari kapa yi dwe tin cha du phi no le Ape miya yi dwe ta yin ta pho pya chi ngā ma swan lai ma do Kala li a tin chi dini kapa si cha do kala pat lo Loka hitaya tata loka i ju si pa anu ngā Adi do ka rani o sa atat chile inga Mita ji ma tami ta nen ta tha sa ni sa nyi nyi hu Chati hi tha vwe ngā dwe asu lung khe yin do muru gu Karondo phaya psi yan yi tan jo ku atho do mu ya di psi vi Khiran la chim yan lo ata saung la ye na lo se wang kuro i pe ma nyin do Kato bawa dhanan jing pham ya swa yau do mu gaya sha li vi มหากรุณีกตตตะเทวะญาญิเวตาเกตุตนาฉิกขิมหากรุณาสิญจิตโตมุโตตะตะนาตะตะวินิยามญาสวาตัตตวะอิฉันนาสีปาลุลาดองตะกุมปองคะทะภิณาถะอญิญญาทุสินโตญัพพยาอานโมยุติปยองยอมังโกลโยภิ กระโยโจสิกขุจินติอัตถเววดุสินสิมะตุยผิดไปได้ดีอาอาอาโกบาติลา Vô sống tôn chén. Nhưng mà này ngạc mà Phụra và ta huyên tu rõ sẽ nước Âm giá sư gạ Sipa tì lạ sao tì chá rè Ú vô sao tì chá Nào bái mà rõ Sipa tì lạ để mà gạo Thật khu đô bì rõ Cô bà tì lạ lỡ sô bì rõ Khayu lì sì chá Mẹ đà gà rù nà mù rì đà ụ bì khá lù sù nè
ဘာဘာကိုထပ်ပိုးပြီးတော့အထူးအဖြင့်မေတ္တာဘာဝနာထပ်ပိုးပြီးတော့စောင့်တည်ခြင်းတော့ညာတယ်အလွယ်တကူကိုးပါးတီလလို့ပဲဒီလိုခေါ်ကြတာပေါ့တကယ်တော့တီလကတော့ရှစ်ပါးပါပဲထိုတီလရှစ်ပါးစောင့်တည်ထားတဲ့ဥပုသ်စောင့်တဲ့နေရာမှာ မေတ္တာဘာဝနာအမှန်တင်ပြီးတော့အထုတလီမေတ္တာပို့ပြီးတော့နေတဲ့အခါမှာမေတ္တာဘာဝနာဆိုတဲ့ဘာဝနာတရားကိုထပ်ပြီးတော့ပေါင်းထည့်ရေတွက်လိုက်တဲ့အခါကျတော့ရှစ်ပါးသီလမှာမေတ္တာပေါင်းထည့်ပြီးတော့ကိုးပါးလို့ဒီလိုပြောတာအဲ့တော့သီလအနေနဲ့ကတော့ရှစ်ပါးသီလပဲ เมตตาภาวนาเนี่ยနေထိုင်တဲ့အခါကျတော့ကိုယ်ဘာဖြစ်တယ်လို့ဒါကိုကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တခြားဘာဝနာတွေနဲ့နေပြီးတော့လည်းပဲဥပုသ်စောင့်တည်လို့ရတာဖြစ်တော့ကြောင့်တခြားဘာဝနာတွေထပ်ပိုးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲဒီလိုအသုံးမျိုးသုံးလို့ရတယ်သို့တော့ ကိုဘသီလကိုဘသီလလို့ဆိုတဲ့ပြောဆိုခြင်းသုံးနေကြတာဟာဘုရားမြတ်စွာဟောကြားတော်မူခဲ့တဲ့နဝင်ခုပောဒထသုတ်ဆိုတာရှိတယ်အဲ့ဒီသုတ်တန်ကိုအခြေပြုပြီးတော့ကိုဘသီလစောင့်တည်မှုဆိုတာဖြစ်ပေါ်လာတာလို့နဝင်ခုပောဒထလို့ဆိုတာ နဝင်္ဂဥပောဒထဥပုသ်စောင့်သုံးခြင်းမှာအင်္ဂါ၉မျိုးပါဝင်တဲ့ဥပုသ်စောင့်သုံးခြင်းလို့ဒီလိုအဓိပ္ပာယ်နဲ့နဝင်္ဂဥပောဒထတမန်ရိုးရာအဖြစ်တော့အထင်္ဂဥပောဒထလို့ခေါ်တယ်အထင်္ဂဆိုတာအင်္ဂါ၈ပါးနဲ့ပြည့်စုံသောဥပောဒထဥပုသ်သီလလို့ဒီလိုဆိုတာ အဲနဝင်ခုဘောဓထကြတော့အင်္ဂါ၉ပါးနဲ့ပြည့်စုံသောဥပုသ်သီလလို့အဓိပ္ပာယ်ရတယ်ပေါ့အဲ့ဒီတုတ်တန်ကိုအခြေပြုပြီးတော့ဒီကနေ့ခေတ်ဗုဒ္ဓဘာသာဝင်သူတော်စင်တွေ၉ပါးသီလစောင့်တည်တယ်၉ပါးသီလစောင့်တည်တယ်လို့အတော်အပြောများလာခဲ့ကြတာသို့တော့တတိပြုစရာတစ်ခုကတော့သီလကတော့၈ပါးပဲ မေတ္တာဘာဝနာနဲ့ကျင့်သုံးနေထိုင်မှာကိုပါမေတ္တာဘာဝနာဆိုတာသီလမဟုတ်ဘူးဒါဆိုဘုရားရဲ့အဆုံးမတော်အရာကုသိုလ်ကောင်းမှုကဒါနကောင်းမှုရှိတယ်သီလကောင်းမှုရှိတယ်ဘာဝနာကောင်းမှုရှိတယ်ဒါနကုသိုလ်သီလကုသိုလ်ဘာဝနာကုသိုလ်လို့သုံးမျိုးရှိတယ်အဲ့သုံးမျိုးတည်းမဲ့ဥပုသ်စောင့်နေဆိုတာကြတော့ ဒီမေတ္တာဘာဝနာပွားတယ်ဥပုသ်စောင့်နဲ့၈ပါးကတော့သီလပဲမေတ္တာဘာဝနာကြတော့သီလမဟုတ်ဘာဝနာသီလနဲ့ဘာဝနာဘာကွာခြားတယ်လဲလို့ဆိုရင်သီလဆိုဒီမှာခံယူဆောက်တည်ပြီးတဲ့နောက်တတိယတိဖြစ်စီမတိမယတိဖြစ်စီ ချိုးဖောက်ကျွလွန်ခြင်းမရှိသေးသမျှသီလဟာပြည့်စုံနေတယ်လို့ဒီလိုပြောရအောင်။နော်သီလဆိုတာဆောက်တည်တဲ့အခိုက်မှာတမာဒါနစေရနာလို့ခေါ်တယ်။ဆောက်တည်နေတဲ့အချိန်မှာတမာဒါနစေရနာတွေဖြစ်နေ။ဆောက်တည်ထားတဲ့အချိန်ကနေစပြီးတော့မချိုးမပေါက်ခြင်းကိုယ်တဏ္ဍာမှာသီလရှိနေတယ်လို့ဒီလိုပြောရအောင်။ဝစီကံနဲ့ကာယကံ ကာယကံဝစီကံဒီနှစ်ခုကိုထိန်းသိမ်းဆောက်ရှောက်တာတီလလို့ခေါ်တယ်။မနောကံအဖြစ်စိတ်ထဲမှာအကုသိုလ်တွေဖြစ်ပေမဲ့လို့ဒီတီလဟာမထိခိုက်ဘူးမကြိုးဘူးမပေါက်ဘူးလို့ဒီလိုပြောတယ်။ဒါတီလတီလဆိုတာကာယကံနဲ့ဝစီကံဒီနှစ်ခုထိန်းတယ်။အပြောကိုထိန်းတယ်အလုပ်ကိုထိန်းတယ်ပြောတဲ့အခါမှာ
cắn đứt thà để xí gan phòng ngủ mình lo mấy nếp béo, cắn đứt thà để xí gan phòng sốt ra, béo vì sao lấy mà béo nhà u mà nào về béo mày, à, không mà đại nhà u, đâu nè đâu, nhìn như xí sao ông nạp béo à, chân đan rồi xí đại thoại chứ, chân đan để xem nhiều mà béo nhà u nhìn chỉ tìm mũi sọt béo à. Chú mẹ để ăn lên luôn sáu cái miếu mà béo à vú chú xí để sáu cái béo này, đó, đâu có, xí gan chết thà, ở đây xí gan chết thì mà phao tí đâm nhà cả là bận đâu, nô nè bắt được đấy, cố chân đi là đấy, biết sống đi đấy, lúc đó béo, ta khai sau thì thà bị mà chú mà phao tí đâm nhà, biết sống đi đấy, cố muốn nè bắt được là đấy, khai ra, cố đi lấy ốc. Tất cả các con vậy, tất cả các tập sát chư lông mù, mà chư lông phù sau trên này, tất cả bà má ta nang cái nhà mù xí đấy luôn, tập sát chư lông mù mà chư lông đi đến nhà cả làm bao lâu, thì đi là biết sao nhỉ? À đây nào đó, tụi nhà biết gì mà khô mà quẹt phù, bây giờ cái nào đó yêu đấy, sinh sinh chết chết, yêu yêu ta ta ní đấy. Số đêm nay thì đi là sau đi thà để chơi ngã sạp phía sau này. Sếp ban này rồi, áp giá ba sáu đi ạ. Mà miếng miếng để mấy đồ chơi miếu, mấy chơi mu, mấy đồ này quý quá rồi. Xin chơi tan xin rồi. Nơi thay này luôn. Thì anh mới chú luôn đi đêm nay cả là bao lâu. Thì đi là phía sau này đi đấy. Rồi. Cái gan này có gì cả? Thì nó cứ là sĩ gan chết thành đầy bì rồi. Sau, ta khá sau sau bì rồi, mà chú luôn đi tâm nhạc cả là bà luôn. Cái gan nhau có gì gan nhau, mà chú luôn đi tâm nhạc cả là bà luôn. Thì đi là, đi xin đi để lực, thì lực biểu lưu giả. Ê bà hoa nà sư ra chá rồi. Sau đi thay hồ này mà giả vô. Bà hoa nà sư ra xây thay hồ phía ổng lâu này ạ. Phía bí rõ này về tu bó lòng lô ạ. Ở đây lùm mà lúc phu xây thế cả đuối chàng hà đi đuối nì mê chán nhìn hà đi chán nì mê xô lối xì bá vô ná mà phía phu. Ở đó tí lá này bá vô ná mà đàm á quay bia chá ná này bá vô ná xô ra xây lâu ngán đặc khu xây ở lâu đặc khu xây thế mà cáo nè. Bà hoa đi áp sức bỏ đi thì ạ. Ưu hòa mẹ mít đá sổ đối xin. Tất hòa sổ đấy ai ôm bỏ mà. Mông đi chiên kênh nè. À đó ta sổ đấy mít đá đi áp đi hả. Sư sếp mẹ chạy. Chinh đi áp mẹ. Tụ tìm nhạc giá lòng chú giá áp mẹ. Ê đi lưu chinh đi đấy khai mà ra nè. Bà hoa nà lúc khó lưu giá. Tất hòa lý đi mít đá bố bí rồi giá thả mẹ sổ đối xin. Thì bà hoa nà sổ ra phía nì đề lưu biểu lưu mẹ. Nó, tì lá sổ ra sáu tì thà vì rồi mà chú lòng nì đề mẹ xì đề lưu biểu áp bìm. Bà hoa nà chá rồi bà nì mạ bà hoa nà phía tì. Mà nó kà, phía bà nì mạ quý tà nà mạ dì xì tì thơ lê xà phía tì. Tà chá xì phía thà nè đề dạy nè dạy. Thà chá mù, tì cô bà tì lá, cô bà tì lá lưu sáu tì bì rồi. Phật Bà Đà Vên Tư Rõ Sẽ Nhi Hà. Mít Đà Đà Hà Gà Trê Nạ Sê Đà Đà. Tà Bà Bà Nà Bù Đê Tư Phrê Đà Vò Vê Hà Nàn Tà Mà Đi Yà Mì Lực. Tì Lan Nè Lê Yò Áo. Sê Sê Á Rò Rê Gà Sì Mà Thà Gà Rê Sà Gà Lâu Nê Hù Sô Lai Bì Rò. Mít Đà Mà Bù Vê Nè Mít Đà Mà Bùa Vê Nè Nê Lô Sê Nhi Nò. Cô Bà Phê Phô Khe Yên Lê Nhi Nò. Sau đi thà để tì la vậy xí đấy. Bà và nam bà bỏ về nè nì để chơi nì miá đó là gì? Ở đây chơi nì mà sáu bà về xem mà cố làm gì? Bà và nam sau ra sau đi thà ở nè mà nhà vú, nét tuy xây thêm mà xin nì mà nhà này lúc sau ra đó, đã tới đi cha sẽ cao nè nhà được khu bỏ đó. Bạn nào đi bạn nào về rồi mình đi thấy khảo rằng tham đi à mi sao? Ta khai số bì rồi sau đi thà lại. Sau đi nê xe mà tâm á đá nạ
si ra nạp sít. Mà chú luôn nghĩ trong nhà cả là bà lâu thì đi là mà biết phụ. Phá hoa nà chá rồi, ảnh lùn lâu lùn mà nhà vũ đệ. Em nhớ đang xây thế mà thì bà hoa nà thì xây thế mà biết chết đi ạ, chú ra át hò. Tất đi rồi, tâm xe nhà rồi, kia nhà rồi nè. Xin xe mà biết. Vì bà đà nà đi á át hô tàu lù, tâm thá chân xe nè cô chết đi lù. Xây thế mà, ai hô nè cắp bì rồi. Xin xe mà biết chết đi ạ, chú ra át hô mà. Cô bà, anh ngà cô bà nè biết sao nè, ưu bộ cụ sáu tấu nhiên lù. Thì lù ở đây phải dạo mà. Ở đây lù mà hô phải nè, cô bà đi là sáu tỷ bì rồi. Mấy trang lý đã khá nạc hạ bộ, đô mù lũ hoa mà bộ về nền này nọ. Cô ác thế nà, cô bà giá ra gà xếp bà về dạ mà về. Bà bà sẽ lộ lệ đó sao. Bà bà nà cú tù cô dạo mà dù này mù đệ. Bà bà nà cú tù sao ra, xếp ảnh lộ tạp xếp đề lộ. Đáu tù bó bó phụ lũ ác thả về. Vì nà khu bó thật ra tâu mà sổ lô xin, nhá sạp giá gà. Xếp bà tì là khó bì rộ. Sẽ bá tỷ lạ của sáu thị tha vi đó, bố ra nấu tử tỷ nền nê mê. Thầm á nấu tử tỷ nền nê mê, tăng á nấu tử tỷ nền nê mê. Tỷ lạ nấu tử tỷ nền nê mê, xa gà nấu tử tỷ nền nê mê. Thế vật đà nấu tử tỷ nền nê mê, nấu tử tỷ chào mưu. Cô xin lê của xin chết tàn xe ảo nê ní thay nê đi. Huy tà khá cháu mà dì của hô gây đệ, tư bố tỷ lạ sáu thị ní sợ. Chị đấy. Bà bè phía phía bà ta yên lâu ngàn đặc khu hà. Sân nít ra cha bì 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 miên lâu này mà. Sai à ạ chú ủ yá này nè. À mì gàn tất tất sở yên nọ. À chú phía thông là mà mô phú lộ. Mà tí lộ mà lâu yá lộ xe yên lê. À chú ạ yá mà mô phú. Cá chào mô. Thế á chắc hình tư rô dân bây tạp bọn. Cô bà tì lạ, sao tì chà rè lù sù rè nì à mà. Sì bà tì lạ gù sao tì bì rò, mít à bào nà bò nì mà thà. Bò nì rè chè mà thà, cô bà phê tè sù rà mù. Mà thà thà bù bà. Tà chù bà thà yì kì sà rè mà. Hù, ám mà mà tì rè khà chà rò. Sà nì tà chà mà phê lạ hù bò. Ở đó, ám mà tì à. Cái kế sao mà bây giờ bây giờ mà đi ổng chú xa tên này đi ổng tên cha lê là tên này ổng ế là nụ mà hô lô xin xin là giá lãi nạ trên tấu nhà ra mưu đạp xếp bì ổng cáo nè lâu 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 cáo nè lâu xô bì mê lâu thu cáo nè lâu hả sân ní mê cha vô xô lô xin nọ phí phí vò vò cáo nhô chân là giá bảo mô vô kế bây giờ mà bây giờ nè xí vò lâu thả đào mà bây sân nít mà chạy, sân nít ra lâu đẹp lù lọc, có nhu chăn là giá vụ, mì xì vụ. Thế lâu vẹp xếp xếp, lâu bì xử lộ xếp, sân nít ra lâu vụ lù át đi. Bà ta yê kê xa mà lê vè, sân nít ra lâu vụ. Đà nà gà ngu bưu đẹp khả mà lê vè, sân nít ra bưu đẹp vụ. Tì là sao tì đẹp khả mà lê vè, sân nít ra, tì là sao tì đẹp vụ. Bà vô nà lâu ngán chú bán át hô đề khả mà lê vè. Sân nít ra chá lâu đẹp hô lô sơ. Nhà bố đà yê tôn tình chê sâu mà rì hà. Chê gà ngá xa vì rô á lâu ngô tôn tình sâu mà thà. Hô yê đô đê rì gà. Chê gà ngá chá sân nít ra chá lãi ngá đẹp hô lô á đẹp hô. Bố rà bà tà mà. Phrí trang lô khó rè lô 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 lạ. Cô tà vô nè cô. Lâu lì lâu thả rì xì đà nhá rộ. Sì gàn sân nì bà yên chà rộ. Sân nì mà chà bè nè. Phín nì thả thả rì đò rò mía rì bò. Mì bì yè tà vò sà nà à yà. Bì lâu chà rì à khà mà. Bà tà yì gàng u rì lâu bì mè lù. Sò bà tù. Thả nà lâu bì mè lù. Lâu đè thả nà hà. Sân nì mà chà rì yì đà cháu. À chú yà mù hà nè bà tòa. Tì lạ rò sao tì chà bà yè. Sao tì bì rè khà sân nít chà bà hô tì dùa chà. À chú yà mù gà nè bà tòa. Bà vò nà lâu ngán lè chú bà át hô chà bà yè.
สนิทจะมาหุบผู้สรุษิญอโจยามุเนเลยเพคิสะมาเว้ဖြစ်ဖြစ်สนิทจะลุกกันฉောင်ရဲ့ผู้สรุษิญอยีจีเลยสรุษิญอารมณ์ติดทาပဲสนิทจะมาลุกผู้ไม่ปี้เพียงผู้สรุษิญอโจตัยอมุหาเลยเว้ปี้เพียงมาหุบผู้ดาวรตติถาผู้โลอัตถาบ่สบะซุ ဒါနကောင်းမှုတစ်ခုလုပ်ပြီဆိုတဲ့အခါယသောဗျာကဘာဟောတာဒါနကောင်းမှုဆိုတဲ့နေရာမှာကုသိုလ်ကောင်းမှုလုပ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်နဲ့မလှူခင်ကဝန်တာနေရာမယ်တဲ့လှူနေတဲ့အချိန်မှာလဲဝန်တာနေရာမယ်လှူပြီးတဲ့နောက်မှာလဲဝန်တာနေရာဟောဒီဝန်တာမှုသုံးမျိုးတဏီတဲ့ထိမ့်နိုင်မှ ทีฐานะกุตุเยอโจหาปิปิส่งเลยโดยโดยหรอปุพเพวะตุปโนฐานะตะทันสิทธิ์ตันปตาระเยสะสกาปุพเพวะตุปโนฐานะปุพเพวะฐานะมะลุเพียงหลุเมลุสึกกุยะได้เฉิงกาสะมีมะลุมีชื่อไปมาหลุจีนเนี่ยปะตะไปแล้วสิทธิ์แท้มาจีนูนี่ในวันตาเนี่ยตะทันสิทธิ์ตันไปตาฤทธิ์ตะแก่เล็ดฤทธิ์ หลุดแท้နေတဲ့အချိန်မှာလဲစိတ်ကချင်းနူးနေတယ်တန်တဝါအတ္တမနောหลุပြီးတဲ့နောက်မှာလဲပြန်တတိယတိုင်းတတိယတိုင်းဝန္တာမှုချင်းနူးမှုတွေဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒါလို့ဝန္တာချင်းနူးမှုသုံးမျိုးပြီးပြီးဆုံးဆုံးဖြစ်မှာခန္ဓာကောင်းမှုကအကျိုးပြည့်စုံတယ်အကယ်၍တစုံတစ်ခုကြောင့်หลุပြီးတဲ့နောက်မှာဒီကောင်းမှုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့စိတ်ထဲမှာဟုတ် อโลมจาราณีဖြစ်သွားတယ်စိတ်ထဲမှာတစ်ခုခုစနိုးစနစ်ဖြစ်သွားလို့ရှင်ဝါမြောက်မှုပရှိဘူးဆိုလို့ရှင်အကျိုးပေးကြတော့အမှန်တမ်းကွာခြားသွားတတ်တယ်ဟုတ်ဒါကြောင့်မို့ဒါနကောင်းမှုလုပ်တဲ့အခါလဲကိုယ်စိတ်ကိုစောင့်တည်ပြီးတော့လုပ်ရအောင်နောက်တစ်ခုဒါနကောင်းမှုလုပ်ပုံလုပ်နည်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးဝေလာမတုတ်တံမြတ်စွာဘုရားဟောထားတာတတိထားဖို့လိုအပ်တယ် ยัสสะพะยาก็อนาถวินตะเทจีကိုဟောခဲ့တယ်လူတွေတန်းနေဆိုတဲ့နေရာမှာတဲ့ကိုလူတဲ့ပစ္စည်းကနဲတာလဲအဓိကမဟုတ်ဘူးများတာလဲအဓိကမဟုတ်အဲတချို့ကြတော့ထင်ကြတယ်လေနည်းနည်းလူရင်ကုသိုလ်နဲတယ်ကုသိုလ်နည်းနည်းရမယ်များများလူမှာကုသိုလ်များများရတယ်လို့ပြောလဲပြောထင်လဲထင်နေထကြ ยัสสะพะยาก็เอ้อหลุไม่ฮู้เน้ดาเมียดาอธิกะไม่ฮู้ดิญัตตะคือก้าวหน่าเนี่ยญัตนาโกหลู่ได้ปิสิยะญัตเนี่ยปิสิဖြစ်ခြင်းဖြစ်မယ်ก้าวได้ปิสิဖြစ်မယ်ญัตนาလဲအဓိကမဟုတ်ဘူးก้าวหน่าလဲအဓိကမဟုတ်ဘူးတဲ့အဲ့တော့လူွယ်တန်းွယ်ပစ္စည်းเนี่ยပတ်သက်ပြီးတော့အဓိကဆုံးဖြတ်ရမယ်ဟာမဟုတ်ဘူးလို့ဒီလိုပြောလို့တာဒါဖြင့် ဒါနကောင်းမှုလုပ်ပြီးဆိုရင်ကိုယ်တိုင်းတာရကိုလုပ်တာနော်ချမ်းသာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကလည်းချမ်းသာတဲ့အတိုင်းတာနဲ့လုပ်တယ်ဆင်းရဲတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကလည်းဆင်းရဲတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်သူ့အတိုင်းတာနဲ့သူလုပ်တယ်ကိုယ်တတ်နိုင်တာယထာတတ္တိယထာဗလံလို့ဆိုရတဲ့ကိုယ်စွမ်းနိုင်တဲ့အနေထားတစ်ခုကနေလုပ်တာဆိုတော့လူစရာပစ္စည်းဟုတ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တိုင်းတာကတ္တဆရာမရှိဘူ
kisa tanan de ti sai agon sai bi tele ta sa lu bo lo de mindfulness ta kisa sa ta ke ko sai the ma ayon sai bi lu ra myo phya mindfulness lo bi lo lu ra myo phya me sai agon sai bi lu bo tamada ma ye chi de ta le ta sa lou tha o pyo la no ba kai sa ba phi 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 ka ta sa ma lou hu lu re tan ne so re niya ma ne ne le lu lu mya mya ji lu lu phi ka ta sa ma lou ta yo ta te lu de ya sa bhaya go swan kat de pan kat de ye chan kat de ta le ta sa tan tan shin shin tan tan pyan pyan ဒီစိတ်ပါဝင်စားစွာလုပ်ပြီးတော့လှူတယ်
cắt để thì là lâu phổ biến rồi, nó. Cái đó xây xóa ai thì chi mà tham gia, ta nay có nhiều hà lệ về chi mà đó. Ê, nhà mà lưu biểu thì nhà chú cả thiên này ra đó. Nhà nhà lưu yên, nhà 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 này, cao ngon lưu yên, cao ngon nhà này. Mà hồ cú là sửa, xây chắc của một nhà ổn thả này nó. Mà đi, giá sao bây giờ hồ rẻ tìa đã khu xí đi. Mà nà bà thả gì, lê bà đi mà nà bà này. Mà nà bà thả gì, nhà nô xe à cao này, nít xe à cao này, cứ xíu thủ, lưu lô xí. Lê bà đi mà nà bà, giá là rẻ khả mà lê cô ạ, nhà nô xe à, nít xe à, cứ xíu giá đất đế lúc. Đó là sức thật mà bà về giá rạp cho rạp mô phú. Bí xí à lê cao nè, tất kỳ xa đà nàm nhọc. Sức à lê ai ô xay bí rồi lưu rê xù rê bố cụ đẹp cho rạp. Ê đó, thì tất cả hồ bhyam nhạc bhyam bí rồi, nhá xa bhyam gà, mạng nạp bá đại lê bà đi mạng nạp bán lúc. Thì lưu hô rà hồ bhyam nhạc bhyam bí. A mà nà bà đài lê bè đi a mà nà bàng lộ thì lưu khó rà rộm hậu phú. Nế tà xe mà gạo nè bì xì vô thu ổ lưu yên, nế tà xe mà gạo mù sổ rè ạ chú yà rè lộ thì lưu rõ khó rà mậu phú. Hà bì lưu thì lưu mà hô dân lê lưu sổ rộm. Sít thật của bèo rà đá. Khó nà sít thật nè xài nè mọ. Thà nhá mù bì xì vô thu nè mà xài. Chí lì, nè kê nè mà lâu lâu nì rè chôm mà tà yào. Sao vậy sao vô sổ bí rồi, sáng dì lì rì, sáng dì lì rì gù, bọc bọc lò thả rà. Bọc bọc lò thả rè, nhịp bê nì rè, tu yết thamê xa nè, thấu thả rà. Sì mà gà tà bà dì, sông ngàn chóa là rè khá chá lò. Ở đi bọc bọc lì rì, tu xa rè thè ạ. Sì mà gà tà bà dì, nhằm nhằm nô nô, tu xì rà nè, tu lù lại thả vè. À lông chá vô nì rà, la xa dì vì xa, la xa sổ rà, bọc bọc. Lê cho mát đi áo gà, lê rê mát lâu nì à rê, xin hẹn tù mát đi áo gà. Tù lô bí rô xa rê, gáo nê ạ lê mô hộ phù. Biên bì xa vi xa rê hào, xin tà rì, xin mà gà tà bà gù lù lạy đê ạ khá mà. Chí lì, à chú bì lạy đà, tàu rì nà nà bì áo bì rô, tù yê bông bì mạng nì gà. Bó bó khu lì rì, bán bùn lì rì, em đà mát tàm bố xì rì, xin bùn lì rì gà, bó bó bán lì lù xếp bì rô. Là ta ra xin thả rẻ lúc xô ra. Ồ, bó bó lù lù nhẹ nè, tu giá rẻ nà nội, thì bó bế mà nhì à lê bê, nhẹ nè bó bó đi nè ta ra xin thả rẻ lúc, thì lù bió rà mà hộp. Sinh thật mô mẹ đi đuổi chào, nhẹ nà lù lê mô mẹ tỏa rà thả vẻ. Cô xì đà, cô lù rà ô. Cái giá mô, thì ở đuổi khó vãi chạy à, tôi đang mạ dễ chì đấy. Đã nà gáo mù lâu bì xoay, cô xì rẻ tàn thà. Cô mà ạ cao xì rẻ tàn nè, nhà nó mất lù nè bò. Ê đi rẻ xì tì kè, nhà tòa vì lì, ạ rà chà lọ. Cô cao nà xì rẻ tàn nè, nhà ngô lù yên, xì kè nhà nè bì. Tại kì xà mập xì đọ, nó. Cô cao nà xì rẻ, cao nà lù mê, nhà nà xì rẻ, nhà nà lù. Bà vè lù lù, cô xì rẻ thè, nè rà mẹ rà lè, đi kà mò phù rẻ, cao nà nhà nà lè, đi kà mò phù rẻ. Bà lù ạ. Tất kết sản đá nà lê đi. Tất lê đá ra, cô mà mông mông nhằm nhằm lâu bì đó, lưu đê, thả dê chì ra. Số lưu ra ra, sách thật của biểu biển này hả? Sách thật của biểu biển. Sao đi bì đó lưu ra? Nói được khu gà bà đó, sách thị cắt đồ à đá nà lê đi. Lưu bì xô rè khả mà, mất đá mẹ mà lưu nè, phu dô lưu rè sách, chi mèo lưu rè sách, sao đi bì đó mà lưu bà, lưu gà bố gù. Cô rể tì lạ tà mà rì, nhìn nhạc rè xoay, bù dò lù rè xoay nè lù rè. Cô rể nế chà rè xoay, chì mèo lù rè xoay nè lù rè. Ồ, thì xoay mèo lù á. Nào đó khu gà tà hà thà thà nà đê đi, bà lâu lù cô rà anh lâu đi. Cô rà anh bà huyền xong nhất đi, ồ tà hà thà thà nà đê đi. À nà bà huyền thà thà nà đê đi, xong biết bì xì mèo lù rà mèo mà hậu phú rè. Cô mà tâu huyền nè đê bì xì đê khu, đi lù lù rà. Agamana đại thi có đa năng đệ đệ, hà vậy lâu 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 đến nhà, cao như chăng là đi cố sao mà thi đa năng ấy chú đi à, yêu là mà về rồi đấy, em nhìn sư phụ lên lúa đấy, thì lúc sau đó, cái đó xây thác cả bồ bì đó ý chí đấy, lưu bì rồi đấy chứ mà, sanh nhất chân lưu thác bồ,
cái chỗ ở chân nhân mà tuy là gì đấy, tuy là gì đấy, nào bố à đáp chịu chân lừa đấy, phèo này lừa đấy, nó đáp chịu chân lừa phèo này lừa đã, nó đi lừa chân nhân phàm ăn tuy là lừa là gì đấy, cái má mà trao lừa số bị đó, ban đi mà lừa đấy. Lâu cái này chán chán này mà sao đâu chả vào mà lưu bù xóa thì là gì thế này. Phi phi phu phu là lạ bà bà phía ông. Sau bí đó, bán bè, bán bè lê đi à, phi lê đi gồm lưu đi. Đá đi gà, à thí gà mà hậu bà bố đi. Lưu đi gà hòa ra, phía nhạc nhạc là phía thịt bố. Bà bè phía phía, mô mô nhạc nhạc lưu đi gà mà. Lưu đi gà thê nhá rè đá khá đá lê chá, sá nê tì tà rì tàm bà gà, hò rè lưu gà lè hò rè. Sá nê tì tà rì tàm bà gà, tù nhì rè chô gù phía xì rè xì, đà miô lưu yên, đà miô bè yá mà bè lù, sá gà lè áo mê nì thật. Thì lưu mà hò bảo, sá thật miên miên lù xì, thí đẹ tà lò nè chô rè yá thà bà. Yê thí đà gà sá thật bà. À chê gà rè gà miên miên tà sá thật nè, lâu lâu phụ lúa để thả na cao mu về phía xì, hả? Ở đó, cái gì chứ ngà? Lưu bị sửa để khám à? Sách thì cắt đâu à? Phụ số lưu để sách này lưu để lưu số cái này cả, anh lưu cầm bút bút vậy, chú trượt lưu ra. Nhà đó bên lưu để cả, thả na cao mu lâu bị sửa để khám à? Cố trượt, chỉ số bị lâu lì xì đã trả. Cô trẻ sợ là xin đi nhau nè nè tập bò bò thì qua đà na cao hú lâu mà ngã nằm qua chán nằm mà so bi đó chán nằm trên lâu lâu thà sợ chán nằm trên na cái trên na trên này cú đồ mà học phu anh à chú ra cái rồi đà na cú đồ này à cú đồ yếu đó anh lâu mà học cái này anh lâu gần bốc cái gì chú cú nhớ cú bi đó anh lâu gần bốc cú chim nhau để phụ sở đề sở đề anh ấy nè lưu lại đề đề sở đề khá giả lắm thà na khu tu hòa tâm tâm phía mẹ em đang mắt mồm nhá đề thà na khu tu giả lắm chú bí đề khá mà nè yó yó thuy rì mẹ phía đầu mồm nhá tăng sinh nè chú bí vô mù giả lẽ lúc trở lúc sổ lúc hạ phía án lâu nọ đi bà rì thà na phí đề khá mà bố cố gồ đồng mây vui vui tâm mà bố cố rì vô rộ tạ khá đi anh bà cái lo yếu bộ đại đoàn nó sao? À chú có nhiều cha nào cũng biết đấy khà mà qua cha ra lo chưa khai nà, đó. Bà làm gì ra nó lâu bị sửa đấy khà giờ mà duy đâu, mà duy đâu? Sau đó quyết định ra mình gì cả? Cái nào ra liền sửa đấy, ta làm gì này học được lưu đấy khà mà. Sửa cái bao nhiêu gì học được à? Sửa cái bao nhiêu sao? Cố gắng đi là xí để bao gồm học hú. Cô chân thì làm mà xí đẹp lưu vô. Ta rõ tâm ý đồ vô lưu lại đẹp khám à. Cả bà mẹ chí khá tâu hí bì rõ tất đẹp khám này. Họ. Bà tư yếp xoay yếp lên lưu sơ. Phía lão sức thật yếp xoay yếp. Thao khám à. Thô tì là bố gô lưu lúc. Thao khám à mà hô vô. Ê đá cháu vô. Bố gô mà yếp vô. Bà rà mì thà nà rì chà rà bà gù mì yì vù. Tà mà bà gù rì chà rà à chú chì bà sì sù rì. Nhà sà phía yì sà mà yì nhuôn dạ chà. Bù sò đáy tè bà gù rì gù. Bù sò bò tù rò đáy bà gù rì gù. Lù bò lù sò bì rà. Vì sè yà thà nà thà tà bà. Bì sì gù lè yù chè yà mè. Bà gù lè yù chè yà mè rà sò bì rà. Thì lù hò rè thì tà nà rì lè sì kè. Ê rà lù yù chè khai nà hà. Sách thật anh ấy thả phía mà mẹ má đi rẻ bố gồ rì đuổi dưới chạy khai nế lúc kêu ám hả vậy. Sách thật gặp mẹ mẹ thả thả bì sổ lô xe nọ dưới đi phía xe mà dưới đi phía xe. À lúc ám bố gồ yế ở chỗ gồ dì dù bì rõ lưu nai bì sổ lô xe gồ yế sách xoá á chí má mô chào bế lưu rẻ bố gồ phát gặp thả nà gó mù yế ở chỗ hả phía thả. Đã cho một đá ná gó mù lâu đánh lâu đầy. Anh lưu gàng ngã bà rà ná mọc vũ cô đà bà rà ná xuân hệ. À tì miêu tì thà vô đô á đi. Cô cụ biên mô á đi gặp. Đá ná bà tê vi rõ, thà gà rà xe á đi gặp.
thật ra sẽ ai xin biết thà là tất cứ gì đấy xin ta lấy lời xin đi đấy cả na sự cái cao mu hả bắt đầu ta nằm áp chết ta lê ta lưu gan bốc gọi ta nằm áp chết thà là lưu để bốc gọi ta nằm áp chết thà là lưu sôi ra cả lưu để bốc gọi lưu ta cả lưu để bốc gọi ta nằm áp chết thà lưu gan bốc gọi ta nằm áp chết thà mau bu lưu gan bốc gọi ra ai ôm chiếu xe à được áp chết ở đó đi ra cao mu ye chiếu chi bu xơ ra ha lưu gan bốc gọi đi cả là lưu để bốc gọi đi cả là lưu sôi lưu để bốc gọi là đi cả ở đó vô thay cái đó u bơ mà được khử thâu bia thà đấy nhớ so với cái cái nếp đi đó sinh ta đi bộ ra cái lưu để lưu sinh ta đi bộ ra cái nếp thay cái bác cái nếp đi nhớ so với cái lưu để lưu ở đây anh lưu năn khu ha bắt đầu cái miệt tật này thay cái chi mà so với nhớ so với cái sinh ta đi bộ ra cái lưu lối xí anh lưu cái bốc gọi nhẹ này lưu để bốc gọi miệt này sinh ta đi bộ ra cái nhớ so với cái lưu để so lưu để bốc gọi cái nghe cha vi đó lưu cái bốc gọi miệt miệt thế so đó sinh ta đi bộ ra lưu cái bộ vi đó chú chi đó là nhớ so với cái lưu cái bộ chú chi đó là luôn thì năn khu suy nghĩ vi đó lấy lại chi lại để khác ha ở trên thâu đây cả cái lỗ thâu đó, ta na cao mu sơ ra lưu để bốc gù ta nằm áp chết áp chết đó cho, nhớ so với ai cả sinh ra đi bốc ra gù lưu để lưu cả bồ bì đó chim mà này chim nhặt thế lỗ thế lỗ cho ra đó, cả lẽ mà đam mê thì tha sẽ cao nè chết được khu, có gì cũng biến bì đó lưu đam, ta sinh nít ra lưu gồm lưu ní được khu cho biết, thôi được rồi. Ta na cao mu lâu từ lâu đi la sau đi đấy cả mà này về sân đi ra sau đi đó cả lưu đi ngã ba đi la ở sau đi thà đấy sau đi thà đấy chơi mà đi la mà chú đi đêm nhá mà chú đi đêm nhá cả là bà luôn đi la xí đấy lúc biểu lúc rồi giả thôi đó cô sau đi thà đấy đi la cô mẹ thà đấy xin lỗi xin bà này u mà trụ luôn sinh ra chi thế à mà nó cố bay sai để ngồi chế u mi gan để đà để thay bi đồ bay tham ế lục số lô xe đồ bận để phụ tham ăn thì đại bên đi bà về tì la sau tì bi đồ ta khám mắt thì tì la bỏ mà sinh nhân tông tâm hùng mà si vũ số lô xe mi gan để đà để thay bi bác sĩ này u mi gan để đà để thay bay tham ra này chú đấy ở đó lưu mẫu bên này cô bên này ngồi chơi đi cô hiện nay miêu nam mưu được khu mà lâu tham mê đó một ba mà át tham mê số lô xe say à nâu na ya cô ấy ngồi chơi hả à tu đi tết này họ à tu tết mà tết nó khu sĩ ở đó lưu về tỷ la của sáu tỷ bì đó mấy tha lại về xe nó thì tỷ la sau đi thà lo giá để khu đồ về xí về, ở đâu trên là mà hậu phú đấy, thà vậy, ở đâu trên là ông bê lô lô ạ, anh đi vào đâu ấy làm gì để khám bộ sau đi thà bị để khám, sinh nhân tông đã bị rồi bị ăn, ở đây được sinh nhân tông đã bị ăn, bê lô sinh nhân tông đã bị mà đâu rồi. Ồ, thì cái này tư nhá đẹp của mắt ta bà vô lộ ngà thì tì la ở sau đi thả đấy cứ chuyện thì ông ngà đi tì la ở chú bảo thả mới xíu bán ta sẽ là con này thả lộ cứ xây thêm mà chỉ nữ mụ phía xem ra hạp bìa em lưu sở lộ chế tì la bí bà vi đã xây tì la này thông bán thả là xây mưu phía lộ à tốt đẹp để sau đi đâu ngà cứ đủ giá đấy biến bi rồi sinh nhân tông đắt đẻ cả mà cứ đủ đi đô là thế thì lo sợ lo ra nó ta khu gì ta khu gì ở đây nó sinh nhân ta tì la bảy bảo vệ ta tì la ở thông văn thà tì la này thông văn thà để xây đạt biểu phiêu lúc bây giờ mới thì đại sau đi ở sau đi thà lo ra đó đô đắt là mà mà hậu ta có biểu ra về cái sao về phía phía sinh nhật cha lâu đại à mới lúc thì được biểu có mình khu cô ba tỷ lạ đấy sau tỷ trả đấy nhà mà lưu miêu đi cô ra bao nào vậy cô ba tỷ lạ sau tỷ ra ha sao bây giờ ngà mà xí đã lạ lụt sửa đấy cả mà
khôn ai cả nguyên quốc bảo đảm tốt số là gì? Ấy mà đó biết sao giờ cả cô ba tỷ la luôn mà đâu mua, bây giờ ở đây lưu lưu khó rẻ khả mà nà lê yà mà tì lạ gà rô sĩ bà vè mít tà bà vò nà thắp bố thà lù kú bà phê tê lù tì lù nà lê yà ở đó mít tà bà vò nà hà tì lạ mà hò hù bà vò nà phê tì dạ chào sĩ thè mà phê nì mà kú tù yà mè mà phê phú sô lô xin sao tì thà yô nè yà rô kú tù mìa vù thà ô tì vô lù rà bò nó sao tì thà yô nè rô kú tù mìa vù ở đó đi tàu đà mà nhớ sọ bìa gà nguyên gốc bồ đề tha nguyên ca u bồ đề tha tự nguyên ca sau đó anh ngã cố ba si đệ u bồ đề tha u bộ ở đó ở đây đâu đó mà đi u bồ đề tha sau đó sẽ có lâu nay cái này vì miền bắc á u bộ được khó lại tha ở đó u bộ sau đó u bồ đề tha ye thế vậy cả u bộ được khó ya đấy u bồ đề tha ye thế vậy cả ba đầu nó sau đấy cả cô chân thế anh ấy chỉ sống do anh thay nhiên lo thì lo thấy bây giờ, tam anh đi làm ở vu cô chân thế anh đặc khu sao sao bây giờ này, lúc đấy à thấy thằng này đặc khu này đi ra từ lâu bao, số ba đó anh đi bắt đã sao mà mẹ arina đó na sao mà mẹ abya masriya cả sao chứ mà mẹ số bây giờ, thì lo cô sẽ thế mà bound down lộc đó, determination, xây thế mà thấy chẳng tha bị rồi, đà ri cái sau mày lộc, cứ sau mày chết là điều, thì chết đi chết điều, ngài mà chịu làm mu, anh ông sau mày lộc, số bị rồi, sau đi tha, cái đó lộc sau đi tha đấy, cố chân đấy anh ấy, mà chịu mà phá bệnh này, thì sĩ gan chết đấy. À đại đa đặc khu vậy, chân đầu nề thay nè, chân cẳng đan nè, phía sau, chân đầu nề thay nhát. Ở đó u bồ đề la sơ ra sau đông yêu, thông đan sen là giả sơ nói gì? Thì cái này, ngàn đề bài mà u bồ đề la chú tha bi đề khám, nào vậy cha mà, thì u bồ đề la phi sau này, xí đông ngã sơ nói gì nọ, giả sơ bây giờ thấy cả, à chú bồ nề nè qua sau này sơ. À phải nề đồ nề cái này tì la tòa bì rồi chịu đấy, à phải nề trên nề lâu nay tì la sao đi đấy, u bố nề trên nề lâu nay tì la sao đi đấy, à phải u bố bì đấy nấu đây vậy là về tì la sao đi đấy, số lô ra cái, à chiu vậy vậy, à bù vậy vậy, à chỉ cả vậy vậy được, tông vậy tì la sao đi bì rồi, ở đây được chân tông này xí chả, đã u bố tì la, cái này khi mà nó bảo đi xin là đâu rồi, mình nói u bố chịu. Nhà này giờ đó anh biến tham nhân sao vô, ngã vào thì là chịu bị anh biến nhà này tham nhân sao đấy, rồi cái là vô số na lôi ra đi, à nhà này giờ đó tì la cha lại đó, cho gì thì này sao nhà làm nhà, ta khai ra cái giờ đó ta thay số bi đó ubo sau này xịt đi đấy, cái đó khi lâu lâu thà ha, thế cái đó này cứ tôi gọi một lâu thà vô, cho gì thì bị lo ăn chi đâu, lâu thì được chẳng. Có nhiều chân là giả vô sự ra, mình đang mắc nế tỏa mà về, nế tỏa mà về. Áo thế sâu, nó sẽ lên là gì? U vô tỷ là sự ra, sao mà bố đế về sự. Tiêu ôn này ngà mà phô nhí được tỏa rung ạ. Lá vi nê mà u vô sau này, xe nê sự ám xì vô tử mà. Lá vi nê u vô sau này khả mà. Mình nói cháu nào bây giờ ưu bố yếu đấy, tên này không nế đấy. Nhân này cháu nào tì là lý cha vì anh bè nhạc. Ấn là lục xuyên đấy bì. Nhà mà bì mà lấy, ta chú nế à lý đi, Ấn là lục lâu nế đấy, sau đó tì à lý bó. Ưu bố cổ bì bì vò mà sao nó, nế vẹt ưu bố phía ta. Chó là ra, chó là ra. Nào cháy, ta nái ưu bố đủ, ta thay ưu bố đủ phía là lý, nào cháy. Sao vô rẻ xì hào. Sao vô rẻ xì ông xa ra lục xếp. Ở đó lục xếp là vì sổ lô xếp. Thì cứ đủ có mù giá vô sổ ra. Em đã mà dọn nế tỏa rẻ. Ở đây về mưu rì phía là này nế.
Thì cái đó ưu bố xong này xưa ra, tế yết đã xong một lưu ảnh thật bóng. Phạm lưu rộng xưa, xa rế mà, giá xa phía gà, y mình xa rất đi, y mình xa thi vật ta. Thì cái này nhạc, thì cái này tế yết, hò, nế nè nhạc, tế yết đã xong xong thảo vô xô lô đi. Cái đó ưu bố xưa ra, khu lưu cô chinh tế án này, chinh tấu nê thầy nào của ưu bố xong này lưu, thì lưu biểu rộng. Giá xa phía xa gà này, thì đâu đang phải ăn hoa để đây, giáo sư bây giờ sẽ giáo, bắt đầu chuẩn bị được biểu âm số rồi. Mùi yên bà đi cả, nấu ăn hi bê khêu gì, anh ghi hi tâm anh cái đó, u bồ đề thọ, u bảo hộ thọ. Chết đại gia nó, anh ngã cố bàn này biết số này, cô ra trên đông sau đi ở đây, u bồ đề là hà, anh ngã cố bàn này biết số này, u bồ hà. Chúng ta sau đi mới xử lý xin, mà hấp lo họ đi mà anh ít tan đó, lát tuổi già đấy, chú à đấy, em đam mà chỉ đấy, sách tài phi bò là đấy, chú sách đi à đấy, em đam mà chỉ má đấy, nhà bia đấy, được rồi xong rồi, cái gì già đấy, chú sách tuổi bi rồi già là đấy, chú đi à, anh ông chỉ má đấy, được, thì làm sao bây giờ, hỏi đấy. Và nó được cứ mà hát xuất trích không? U bố vệ thì có như chân là ổ bí đẹp này mà ổ mình bia bia mà hậu phụ thì kẻ cổ xe ổ hòa chi mà rẻ lực thì lúc cho ra U bố tì la chào giá là rẻ cứ được có mùi ạ chú ạ ạ chú bí đẹp khả mà đó mà thì mày ổ mình ạ chú bí đẹp nhau mà hậu phụ ạ ạ ổ hòa đẹp trên non trên này bọn nó sinh hoạt này chu bị đấy mà hà vui phà rồi chú à này về em đang mà chơi chơi bia miệng xì để lụ họ đi đi anh ngã cố bán em phía sau này ubo gu sau mày xử lý gì à khu lụ lết về nhà đấy chú sát tuổi là đấy chú đó đi chú đi hả em đang mà chim à đấy sinh hoạt đi mà đam mê chi mà đấy, tuy vậy chế biến mu, chú tây học mu đi à lại làm chi mà đấy luôn, sau này thì cha sang đâu mà xử lý gì, thì u bồ đề lại chú đi à, mà đam mê chi mà đấy luôn, giờ sao bây giờ rồi, hobby đấy cả mà, sau này thì cha phải lo sao à, đam ăn cháo đó bây giờ, bữa nay đi bữa đó, vừa mới đi đây khai bàn, đam ăn đi à bây giờ, đi lô lên sau đi bây giờ, trên này có một biểu gì à đi biểu, nó ưu bồ đề sa di đà sa công tâu huệ đi sa lu à bao nhiêu niên này biểu bi rồi câu mẫu trên này con ấy bi đó mà xin thì ưu bồ gan rồi chú sĩ mà mau phù đấy bảo luôn rồi xin ấy ni đấy ưu bồ gan nô tha ni đấy ưu bồ mà mau tha ấy ni em bà mai rồi ya mà mau phù có vì mà hấp phật là chi mà đấy chú sĩ phù ya đấy sanh nết cha bảo luôn lâu mà lấy số ở đâu mà sanh nết cha giá sao vậy ưu bố tì là sao tì bí lô xì yên nè miếng miếng phú sinh nè phá yá yá thị tà vạ gà tà ưu hà à lê nè sinh nhé sinh ra vô lô á đề cô yá tì là sao tì thà rè tì là nè bà tà vi à lê nè thà à mắt nè mẹ nè nè lô tì lô bió rà nó tì là ô sinh nè sinh cô tì là nè thô mòn bí yá mẹ lô xô lô mà thô mòn yá sao tì thà rô ngạ cú tù lì vè yá mẹ chà nà yá mà mò phô mẹ nó bảo luôn sinh ra ya mà lấy bảo luôn sinh nhà ya mà lấy lên nè sinh nhà ya mà lấy luôn số lúc gì, giờ anh đã bốc gửi ha, giờ đẹp bèn, tao nói đi, tao cũng đặt chân mà xong chuyện nhà đấy, sinh ra anh luôn, giờ anh đã bốc gửi ha, bạn đã đi bạn đã, tụi mày đã tập sự chú lo nhà mà, giờ đẹp bèn xong chuyện nó mua nhà đấy, xong chuyện yêu này mà gặp u tất cả những người tập sát phu sư đấy, thâu đàn lên nè, phải đâu mà mà tháo, ni hi đạt đàn đó, ni hi đạt tát thọ đấy. Cúm nhà của nhân sẽ tập sát phu sư đấy, lên nè, từ lúc gì mà phải đâu mà siêu, mà siêu này mà gặp vụ lịch sử, thì lu, cúm nhà để tập sát chư lo nhân đó sư đấy, panadi pada alu, sét đấy, phải đâu mà alu phu. Mẹ đàm mà sẽ thầy áp bản nạ
tất cả đi tất phụ ni ni ta ta tất cả đi bồ ma mẹ thân tân á chân nam mu ni ni phi vi hoa si tất cả ba na phụ đa hi đa nu cam bi tất cả đi a lo chư si ba u lu la re sai ne mẹ thân ni thai ni ne ngã lê về đi cái ni giàn na bồ guru đi gu tu yu bi ro lai na chân đông ya ba bi bi đi cái ni u bồ sang đông nhân kê sa hà le ở ở miền miền phía bên dưới đó, xây thêm mà đối bì đó, hoàn toàn ảo, mà bây giờ xây nhà bê gỗ luôn đấy, cái u bốn sáu bì đó, đại đi mà đối bên này nữa rồi xin, thì cứ đồ học lớp phía bên này, xem ra chỉ có nó, xin đi cả, nhớ sao bây giờ, u bốn sáu bì, thao xây nhà mà lớp giáo thật chứ, ế u bốn sáu bì đó, anh em bạn nào lâu nay đã làm mà xíu là sao, xíu không xin này nào bỏ, đó là u bốn sáu bì, u bốn cổ khu lô xây nhà ha. Bố bí rõ tự bà bá chả thế. Cô lâu đẹp lâu đẹp khu bỏ mà lý nè thả bí rõ sinh nhân sinh ra đẹp tự bỏ. Thì lúc sinh nhân bí rõ mẹ thì chế mà sinh ra chị bà nà đi bà đà gà sao nè sư rè nè mà sao yêu nè bí rõ là lợi sao sao yêu nè bà bí bú bà mà sao nè sư rè kế xa bí bà lù ách đồng lợi sao lợi lý sĩ thì lâu gồm phải đâu mà lâu phù xét đấy. Bạn nào đi vào đây này lười lười mà lâu xí ông phá lâu. Mít thả bò này. Ồ, mít thả thả này đấy xuyên. À chứ nà đi á đi thả đấy, mít thả thả đấy xuyên lâu xuyên. Phải tất hóa gố mà tập xế mà hậu đó. Cá chào mộ. Phải kế xa mà bây giờ. Sao yàn nè sao yàn xa nà khu xí. Tập xa chê ngà sao. Sao nhà mà gặp mít đạp quá. Họ, bà nà đi bà đạo. Mà lâu nhà mà nè lâu nhà mà. Mà lâu nhà mà gặp tập sát chênh của mà lâu hòa vũ. Lâu nhà mà gặp tân hà chênh nụ. Mít đạp thà chênh nụ lâu hòa mẹ. Thế là sổ lô ra nó. Thế rồi, ta mang lý mà ông mê lì nè. Ngã bà đi là sao đi đẹp khả mà nè. Ta mang lý mà ông mê nè. Bà nà đi bà đạo gặp sao nè sổ ra sao đi. Sao yếu nè mà hô vũ. Thì lâu bỏ mà sạch đi. Phải đó mà nó chú lộn mù. Họ thì lưu tỏa ạ. Ở đây đây mẹ. Sinh nhân sinh ra bà hát ạ. Sinh nhân sinh ra lại lưu. Sẽ thế mà chết năng nét đất xe á. Hoàn tả xe á. Bí tí đi phía lạ mì xe. Ở đây lưu tuyết đó. Sinh nhân tông tạp bì. Xong thấy nè. Ú bốc tì la gà mạ. À khu biểu đề. Chí ma đề. Lê tuyết chú đề á đi. Giá sĩ là đề. Chú sạch đi. Sinh hoa chí chè mù đi. Sinh hoa chế biến mù đi xu ra, dạ mà, tâm mà nè rộm dạ vô. Cái phố dì rô đời rì, Phú Rà Bà Đà Huỳnh Tư Rò Sinh Nì, trong tòa bì ưu bố nì rò, ưu bố sông vả yết. À cú lù đà khá mà lè mà đuôi vô, ưu bố lì sao đi bì rò. Thuê à lì bà thà gà rì bìo, à chênh gô náu đê yê chà rò, ưu bố lì chà biến là nè xu rô xinh. Hà mà tới giá là mà mà hậu phụ bó. Sau đi đây chênh hà giá đây cú tù lê lọc phê. Thì lưu vên đi á mà. Ê đó. Bà bió rồi rồi. Thà mình lâu đăng lưu mà giá ra á lúc bió mà phê. Nó. Sân nít chạ. Sân nít chạ bộ lưu á đây. Tì lá sau đi đây xô ra lê. Sân nít chạ sau đi bộ lưu. Thà chí găng á xa vi rõ. Phê lâu lâu lâu. Sân nít chạ lâu đăng. Nó sâu mà yáu nguyên lâu thà đông. Sân nít chạ. Có phí phió ra. Nó. Là phải yếp cho ra xa sân nít chá, cho ra lo ra xa sân nít chá xa tu hạ tu sĩ đấy lý. Bây giờ biết bị sân nít chá vô sở yên, chứ bỏ là đấy ra xa, à con phải yạm đấy. Thôi đủ về, sân nhân sân ra bà, á đầy nà đà nà. Sân nhân sân ra, thì cái này, giá hắn đã bố gù đi hả? Tụi mình biết gì về rõ mà mì yếu, mà đang tên xe, sân chết tên xe nhà đấy, ngã lấy, thì cái này, thì cái này nhạc, giá nào bố gửi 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 đưa dù bí rộ. Họ ở đây nà ra nà gà xong chê nhá đấy, giá nào đi gửi đưa dù bí rộ, ai nà chân tông nhá đấy. Ú bố sau nhìn cái xa lê bè ngã mà bí tỏa đấy. Ồ, vẫn ta sẽ gặp lại thả là sẽ thả mà xin nhé. Xin nhìn, ta khá bí, ta khá thả xin nhé. Nó, tí là đi, bà nà đi bà đà xin nhìn lại, ở đây nà ra nà xin nhìn lại, bí rộ áp dạ mà xa đi à xin nhìn lại, mũ tà hoa đà xin nhìn lại. Mũ tà hoa ra xô ra, lấy mẹ bió nè xô, mẹ bió bè bà xa chí bây nì à mà mau bú, lấy mẹ bió nè mà nà bió. Mà lâu à mà nè, lâu à mà đuôi thả ra, nó.
nếu mà biểu này mà nào biểu, mà nào biểu mà câu này tam hòa sáp sinh mà bỏ, họ nói đấy cả, tu ra mì đấy ạ, giả na bồ tát ra tu ra mì đấy ạ, xong chưa nè, à lấy xong chưa bị gì được xây thêm mà được luôn, quan tài chỉ nuôi một chiếc ông đuôi, quý cả là bỏ ra na, ô giả na sinh nhật đấy ạ, bây giờ mà đi luyện nhà sa mà sao, thì cái này ngã lấy về, đi luyện nhà sa sa chỉ mà xong chưa nè, giả na thì chân này chân ta lại bị rồi chê à về, u bộ lại về nam mà sau mi đáp sẽ thế luôn. Thì lo chi nu quan ta để sinh nhân tông đáp bị rồi, có bao cô, chỗ đi áo sinh nhân tông đáp, giá nào đây này, nay sinh bị rồi, có sự ai đi của tôi miệng bị rồi sau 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 mà như thế, ta mà u bộ sau này chưa à, dạ mà, nó, ta mà lấy sau rồi qua rồi thì lo dạ mà mổ, phải biết luôn, mà lúc đó để lo lâu lâu từ lo về. Sau ba mươi sáu đời lưu sai, cha mà mổ sai ta, biểu ta chuyển trên này bao gồm lo yên bồ yam mà, ờ rồi, phải lâu hơn cô chuyển trên một đồ ăn đấy, để sa kỳ đa hoa đi đa, ba la gan đa, thà đi lên đi đây, ở sa đây na, ma đây na, nhà na đi, sinh nhân tông đa bi rồi, cô lấy đi cái này nhà na đi trên này trên trên ở đây lưu xây thêm mà quan nhau quan đạp xe, ở đây lưu cô chuyển đi là đi, được khứ gì được khứ gì, sinh nhân tông đa bi rồi, sau này mẹ lưu, phi để khai ra rồi. Ê ngà gô bà phí bộ yá đuệ bà lâu yá nó mít đàn ta hạ kết thịt á xịt mít đàn bóa bí rõ ní yá ế rõ mít đàn bóa rê lưu sô ra bà vô nà lâu ngà tu hạ mít đàn bóa rê sô rõ mít đàn yá áyô ngà bà tu lê sô tát đà hoa bê tát đà hoa sô ra a kàn tà xí tà lá lưu sô mít đàn mà a kàn tà mà xí tà chá mù áp bà mì nhá lâu khó rê phải tất cả về phía phía, cô nên để để lưu phía phía, mà để để lưu chết để lưu phía phía, mồm để lưu về phía phía, mà chết mà mồm để bao giờ về phía phía, bắt đầu cô mà cảm thấy mà tháo về này, tất cả alo, cha mà cha na cha sĩ, ba sĩ sư này xây thật, alo ông bà mà, cao nhiêu cha na lưu lại để xây thật nhiều phía này à, lúc bây giờ mẹ lúc từ lúc giờ là nó, ở đây lưu, biết đâu bảo nó bỏ này cả mà. Tâm mang bóa bồn bóa đi ạ, tâm yêu. Tâm mặt thác chân sinh được khu vực chân bí rồi, sáng nhau ông bóa làm yêu chả rồi. Bố cụ tự ưu đi ạ cụ. Ai yêu sai bí rồi khả mà. Thôi bố cụ yế bó mà. Nó, mấy đàn xây tì mà bếp xây ông chô xa ạ mẹ. Ở đây lưu lâu bí sổ rè khả mà. Đã ổ thị tạ mấy đàn lô khó rè. Chỉ nhóm bí rồi bóa rè sổ rè khả mà. Tất đi thá dạ chạy cả bà rô rồi. Miu ta suy, miu ta chen, mấy suy tăng nghe chen ngô bóa. Miu ta mi suy, miu ta mi chen, mấy suy tăng nghe chen ngô bóa. Miu ta nè, miu ta mi lấy mặt đu ra ô tòa bóa lâu xin yên. Mấy ta nè, cắt nì để tìa ra bà râu xu tăng nà ra khá. Mấy ta sô ra lê, chú sĩ vào ô lô la rê chích hên nè, tăng nà ra lê chích hên nè, tuyệt đá rê. Sô rô, mấy ta mập xếp hên nè, tăng nà phê tòa ra thế rê. Thá chá mô lô, tôi đi học cũng mệt à, ai cũng say bì rồi, quá rồi mẹ solution, ở đây mệt à vào nằm quá rồi cả mà, mi mi này lên du lịch bao cô, chicken này bao cô quá mẹ, ở đây bao mà chỉ say bì vì sao mà, cô ấy mệt à, chỉ khai na vì sao đấy cả, tất cả alo bao mà chăn chế bì rồi quá này ông chú sao mẹ, quá rồi cả mà, ai em nhà này nè quá rồi nhà đấy, ngay sim nhà nào mà gì đấy tất cả đi alo chăn là cho mà gì. Ngay lấy về mà xí để tất hòa đi lấy về mà xí để tất hòa đi nấu mà xí để tất hòa đi ngay thép bay mà xí để thép bay mà xí để tất hòa đi ngay áo bay mà xí để tất hòa đi luôn ngay nét đê đê bà hô ya mà xí để tất hòa đi luôn hô tất hòa đi alo nó tất hòa alo bao nguyên bi đó các bạn gì được luôn sẽ chào là gì được luôn mà xí để tất xí tất hòa đi bao mà alo chân chết bi đó mới đặt quá này mà ở đây luôn mít đa bảo na bỏ bi nề bi số mà, anh ta cố gắng nên biết số nó ưu vô tình là số là phi mà, nó, hồi nãy cái cha bê lại đây mít đa đa cái đấy na sĩ đa đa, ta ba ba na bù đi tu, phải đâu à, vui hơn là ta ba đi à, bị lâu lên đến giá thay rồi nó, mít đa bảo na là không mà phi mà không phun nó, ê,
cô ba đi la rồi sau đi bà vậy cô ba mới nhà vụ phiệt đặt thế ta cho một lô ti ách khi hiện từ ra trên bảy đại bảo nó thì cái này cái nhà mình này mà ba đại ít lâu ngày này lâu đấy không anh mang đi bì rồi sân đi ra chợ ta na cao mu lô đã về phía xí đi la sau đi la về phía xí bảo na bom nhà ở chỗ đã về phía xí anh mang đi bì rồi sân đi ra chợ lâu đã phụ anh mình đã mà dễ chi bà đấy bé cú đồ về phía phía thà na cú đồ lốc bì rồi bảo na phía ông lâu lâu già đấy đi la sau đi bì rồi đấy bảo na phía ông lâu lâu già đấy bảo na cú chế khai bì rồi đấy bảo na phía ông lâu lâu già đi la sau đó ha bảo na phía phôi già đấy dễ bà đấy đi nhà cái gì tại vì lo đi la bảo na đấy dễ bà ra đâu nữa sao đi la sau đi thà đấy bao giờ đi học biết cái này đấy à biết cái này đi được chưa bé kha tadi ya sĩ chăn à mu nà lông tai à mu đi chết sĩ chăn à vì nà lông tai à đấy nà lông này mà sĩ nà lông này mà nấu chú gì à bà má mới xíu sĩ xin gì à mà đuổi vũ sĩ hoàn nhau đấy hoàn nhau thà của bà mau sa hoàn nhau mu phi bị đi số đấy nên đâm mu phi đấy bị đi phi là lo gì bắt đi số đấy nhẹ nhàng mu phi đấy cố sĩ nhẹ nhàng mi số đấy tu kha số đấy chăn à tu kha ya chán nào vì soi lưu ý sinh lý à đi nhảy là để tâm hà đi thi đuổi ti la ở sau đi à nó ti la cái này sinh đẹp bị đó ao về đi đà ra đấy sinh nào luôn chi đấy nó nào luôn mà làm nhà mà phải phu ba mau ra hoàn nhau để bị đi nết đẹp để bắt đi nhảy nhảy này tu khả chán à tâm hà đi đi nhảy này đi chỉ vì số đấy, tâm ái đi chỉ vì số mà, giả tha vô đa, giả tha đa thân à, áp chế mang ngũ tỷ để miền này số đấy nhảm chết là ra, ta cho ngũ tỷ là ngũ chế khám bị rồi lâu à, chế ba tỷ là sau đi cô ba tỷ là sau đi, u bố sống đâu này số đấy ha, cái gan sinh chế mu, cái gan sinh chế mu, áp biến, mà nó gan sinh chế mu số đấy, bảo vệ nó được khử trệ phải bị rồi, sau đi chân đâu đặt phụ, giả soạn giả cả. Nhân cha sâu mà đã phải bà đấy. Ê, đã cho một tia chế khiến từ đó dân bây giờ đó. Cô bà đi là, cô bà đi là, khai sau đi trả đại khả mà. Sau đi thả yếu nẹ, cô bà mập chân này bú sổ đá cô. Tất đi thả, ám mà thả bì đó. Mì mì đồ tàn nàm à, cô bà phải ảo. Bê đà bà hòa nà bà yếu phía xế, cà rù nà nè. Bà hòa nà bà yếu phía xế, mù rì đà bà hòa nà bà yếu phía xế. Ú bê khả bà hòa nà bà yếu phía xế. Bố ra nô tất đi xa đi, thả khu bà yếu phía xế. Bhavana ne thông hoan bí đọc thả mạ, cô tỷ là cô sinh nhiên viên phía xí. Thông hoan thả mạ, sếp bán tỷ là để trốt đẹp bí đọc, cô bán tỷ là phía bé. Sau đó này ưu bộ tỷ là hả lệ, em đảm bảo miếng miệng để chú bí bí hoa hoa giá sinh hai mẹ lúc. Cô xí tỷ bó chá bí đọc, sân nít chá. Bà ta yế mà lấy nà chân tối hả để kê xả thì mà sân nít chá ná lệ bí đọc, sân nít chá lâu cảnh sau yế chân phía. Bí hoa đó ở chỗ địa miếng của giá sĩ ông sau yết nành cha ba sĩ công đệ đi. Biết đa bao na bao ya ông. Tất đoà miếng xoa. Bí yàng qua. Chăn la cha ba sĩ. Tất đoà miếng xoa. Bí yàng qua, chăn la cha ba si, mít đa yi chăng, tung ngạp chăng, nhện chăn cha ba si, mít đa yi chăng, tung ngạp chăng, nhện chăn cha ba si, tết si chăn ma, si chăn la. Lô ya san da pi ba di, ta si chăm ma, si chăm na, lô ya san da pi ba di, thô lan da tu kha ping a sa mít da bông nay du ting a ma, mano dra di ta vi tam ba wa yan du tu kha na ka, mít da bông nay du ting a ma. Sư bóng bố áp mít đá đá hù yóng dù bá huyên nguy lạ mê nê yào nhìn xe yông bóng sông yá dễ nhọc. Tạ vĩ tăng chuyên mê ổn tồn, lông dông nhá dọa tạ đoà đô ý.
มโนตระติเมียนเมียนผู้สิ้นอิจฉิลินติเยสินปิเตนสิงห์ลงดีหูดอยอัญญิอตวินได้ทุกขเป็นอาสาสินทาวระเอมยะจิตาตายาปวนลั่นฉันนาทุกขะดีหูดอกุโมตระจาบันโนติโพลันดาวันตาสวยมีโอมงลุเลยจิตุเวจงผู้ปัญญาโอนิพิเว ทุกข์กันนะกาลีเอาลีเตยอเสตเป็นแบบปิติฤหุโดยันนันโนติปวายันตุก้องสะเมตุใจไหลเวณีจะวาสิกงตะดี